Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкарта хӑйне евӗрлӗ турнир пулать. Шахматла вылякансен Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗпе килӗшӳллӗн республикӑра пӗрремӗш хут шах-бокс енӗпе гран-при иртет. Унта ҫӗршыври чи пултаруллӑ тӑватӑ спортсмен тупӑшӗ. Чӑваш Ен чысне Вӑрнар районӗнчи Дмитрий Прокопьев хӳтӗлӗ. Ҫамрӑк спортсмен ӑмӑртӑва еплерех хатӗрленнипе Елена Дмитриева корреспондент кӑсӑкланчӗ. Дмитрий Прокопьев куллен икӗ-виҫӗ сехет залта ирттерет. Вӑл мӗн ачаран спорт сукмакне такӑрлатма пуҫланӑ. Ҫичӗ ҫулта ӑна ашшӗ-амӑшӗ ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен секцине янӑ. Арҫын ача ушкӑнра чи кӗҫӗнни пулнӑ пулин те тренерсене тӑрӑшулӑхӗпе тата ҫивӗчлӗхӗпе тӗлӗнтернӗ. Район тата республика шайӗнчи ӑмӑртусенче тӑтӑшах малти вырӑнсене йышӑннӑ. Вунултӑ ҫулта вара Дмитрий кикбоксинг енӗпе Геннадий Егоров тренер патӗнче ӑсталӑхне туптама пуҫланӑ. Кунта та ҫамрӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ. Пӗлтӗр Дмитрий бокс енӗпе Чӑваш Ен чемпионӗ пулса тӑнӑ. Халӗ спортсмен шахбокс енӗпе пулакан турнирта республика чысне хӳтӗлеме хатӗрленет. Сӑмах май, ҫак спорт тӗсӗпе 2003-мӗш ҫултанпа ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Унта малтан боксра вӑй виҫеҫҫӗ, унтан вара шахматла выляҫҫӗ. Бокспа шахмат иккӗшӗ те ӑсам интеллектуаллӑ вӑй тесе шутланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шахбоксингпа ӑмӑртусене хутшӑнма пирӗн Дима Прокопьев ҫӗнсе илчӗ путевка. Чӑваш Республикинче федераци бокса йӗркеленипе вӑл ҫӗнтерсе илме пултарчӗ ҫак пысӑк ӑмӑртуна кайма путевка. Эпир халь хатӗрлене ҫак шах боксингпа ӑмӑртуна кайма кашни кунах тесен те юрать. Сӑмах май, Димӑна ашшӗ шахматла выляма вӗрентнӗ. Мӗн пӗчӗкренех ҫак вӑйӑ ӑна кӑсӑклантарнӑ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах аттепе шахматла вылятпӑр, тет Дмитрий Прокопьев. Халӗ спортсмена ҫак енӗпе ӑсталӑхне туптама Шупашкар хӗрачи Ангелина Козлова пулӑшать. Вӑл 13 ҫулта кӑна пулин те республика шайӗнче чылай награда ҫӗнсе илнӗ. Геннадий Егоров тренер сӑмахӗпе Дима ринг ҫинче кашни утӑмне виҫсе тата шутласа тӑвать. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ спорт тӗсӗнче мала тухма унӑн пӗтӗмпех пур. Пирӗн спортсмен яланах интеллектуальнӑй енчен кая юлман. Вӑл хӑй бокспа ӗҫленӗ чухне бокс енӗпе ӑмӑртусенче те яланах вырӑнта тӑмасть, яланах шухӑшласа хутшӑнать ӑмӑртусене. Пач чупса кӗрсе каякан йышши ҫынсенчен мар. Вӑл яланах шухӑшлать, виҫеллӗ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ пулма май пур. Хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе Дмитрий ҫамрӑксене те хавхалантарать. Паян вӑл Вӑрнарти «Рассвет» ача-пӑча спорт шкулӗнче икӗ ушкӑн ертсе пырать. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче физкультура факультетӗнче вӗренекен тренер кӗрешӳҫӗсене тивӗҫлӗн хатӗрлет. Ачасем аслӑ юлташне хисеплеҫҫӗ, ун пекех маттур пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Дмитрий патне ҫывӑхри ялсемпе кӳршӗ районсенчен те ҫӳреҫҫӗ. Эп килеп Киштимӗртен. Мана лайӑх килӗшет. Эпӗ ӳсен спортсмен пулатӑп. Кӗлеткене ҫамрӑкранах пиҫӗхтерме хӑнӑхнӑ каччӑ кашни кунах ҫуран чупма тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне тӗрӗс апатланать, кун йӗркине пӑхӑнать. Спорт пурнӑҫри йывӑрлӑхсене те ҫӗнтерме пулӑшать, тет вӑл. Ҫывхаракан ӑмӑртура Дмитрий ытларах бокс ҫине пусӑм тӑвасшӑн. Ҫавах та шахматла та ҫӗнтерес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.